Dans la langue française, le sens premier du travail, c'est les peines de l'accouchement. C'est une femme au travail. Nobody wants to sit around and do nothing all day. It drives people crazy. Le salariat lui-même n'est qu'une gigantesque prise d'otage. Mais on accepte de rentrer dans une relation de subordination. 3 Begriffe aus der Wirtschaft sind der Schlüssel zum Verständnis der Arbeitswelt und der aktuellen Reformen. Arbeit, Beschäftigung, Gehalt. Aber was bedeuten sie eigentlich? Seit Karl Marx unterscheiden die Ökonomen Arbeit und Arbeitskraft. 各种各样的危机的时候，人们不断地会再次想起马克思。 Die Arbeit ist die tatsächliche Tätigkeit der Arbeitnehmer. Die Arbeitskraft ist die Fähigkeit zu arbeiten, nicht das Ergebnis. Die Kapitalisten, also diejenigen, die das Kapital besitzen, stellen die Produktionsmittel zur Verfügung: Maschinen, Büros, Geld. Le capitalisme, par essence, ça va être l'appropriation privée des moyens de production. Le salarié, il est libre, mais du fait qu'il ne possède pas les moyens de production, il est surtout libre de crever de faim s'il ne travaille pas pour un capitaliste. Auch wenn ein Arbeitnehmer sich in seiner Arbeit entfalten kann. Les ouvriers ont disparu. Ils sont devenus des opérateurs. On ne parlait plus de collectif, mais d'air, de zone, etc. Les cadres sont devenus des talents. Kapitalisten und Arbeitnehmer haben von Grund auf unterschiedliche Interessen, denn what I want as the employer is the most I can get out of the worker. The worker doesn't necessarily want that. So there's a conflict that exists between the employer and the employee. Die Arbeitskraft wird auf dem Arbeitsmarkt vermittelt. Aber das ist kein Markt wie jeder andere. Denn dort wird, wie gesagt, Arbeitskraft gehandelt, geschützt durch das Arbeitsrecht. Le droit du travail va permettre de rendre humainement vivable le progrès technique. Es ist eigentlich in einer aufgeklärten Gesellschaft erforderlich, auf diese Prozesse hinzuweisen und zugleich eben darauf zu achten, dass man nicht mit dem Argument, die allgemeine, globale, weltweite Konkurrenz erfordert, so ein Zurückdrehen der Arbeitnehmerrechte akzeptiert. Priver des générations entières de l'expérience du travail, c'est les condamner à la déraison et se préparer des lendemains mortifères. Das Beschäftigungsverhältnis ist eine der historisch möglichen Formen einer Arbeit nachzugehen. Neben dem Unternehmertum, der selbstständigen oder freiberuflichen Tätigkeit. Aber auch der Sklaverei, die noch heute 40 Millionen Menschen in die Knechtschaft zwingt. Mehr denn je in der Geschichte der Menschheit. In Frankreich soll es immer noch 129.000 Sklavenarbeiter geben. Die feministische Schriftstellerin Silvia Federici untersucht Kategorien, über die selten gesprochen wird, obwohl sie viele Menschen betreffen. Das können Arbeiterinnen ohne feste Arbeit und Lohn sein, Millionen Ehefrauen, Mütter oder Töchter, die im Haushalt eine unbezahlte Arbeit leisten. Ihre reproduktive Arbeit ermöglicht es den Kapitalisten, Menschen ohne direkte finanzielle Entschädigung zu beschäftigen. Das feste, bezahlte Arbeitsverhältnis, das eine gewisse Sicherheit bringt, ist heute in Gefahr. You don't have to handle it with massive unemployment. You can handle it with reduction in work hours. Zur Bedrohung wird auch ein hochkomplexes System, dessen positiver Nutzen für die Gesellschaft nicht mehr erkennbar ist. Ce travail, finalement, il devient pratiquement dénué de sens. Tous les repères professionnels basculent et les salariés se trouvent plongés dans ce que moi j'appelle une précarité subjective. D'où cette fatigue, ce sentiment d'épuisement qu'on appelle le burn-out. Il faut tout le temps recommencer, c'est jamais fini. Et en plus, un effondrement personnel qui vient du fait qu'on n'a plus confiance en soi-même. Le directeur délégué au bonheur, c'est-à-dire le Chief Happiness Officer, il la mettra en veilleuse pour un moment, ou alors il tentera de passer du baume et de l'onguent sur ce désastre productiviste et financier. Durch die steigende Flexibilisierung sind alte Arbeitsformen bedroht. En réalité, qu'est-ce qui se passe? Les auto-entrepreneurs, c'est des salariés déguisés. Et on le voit très bien avec les grèves de livreurs là, qui ont commencé à éclater un peu partout, ou les chauffeurs de chez Uber qui se sont mis en rogne. C'est qu'en réalité, ils sont formellement des travailleurs indépendants. En réalité, ce sont des salariés pieds et poings liés à leur grand donneur d'ordre.
Auch der öffentliche Dienst, der nicht kommerziell sein sollte, ist bedroht. The characteristics of an employer-employee relationship in an private enterprise is spread out into the public sector. In der Wirtschaftstheorie werden Kapital, also die Aktionäre, und die Arbeit der Arbeitnehmer entsprechend ihrer jeweiligen Produktivität vergütet. Ist das tatsächlich der Fall? Und wie misst man Produktivität? The more obviously your work actually benefits other people, the less you're likely to get paid for it. This is the situation where people doing things that are just clearly useful, like a bus driver, a medic, a nurse, a teacher, are regularly paid much less than people whose jobs no one can even understand what they do. Il y a pratiquement plus de valeur de marché du travail. C'est même plus possible de l'avoir. Et c'est uniquement ce que le capitaliste est prêt à donner. Ça fait tendre les salaires vers des niveaux extrêmement faibles. Beaucoup de gens sont sortis de la misère grâce au salariat. Mais à l'heure actuelle, ce qu'on observe, c'est un discours néolibéral qui est un discours culpabilisateur, qui consiste à dire, vous voyez, vous gagnez très bien votre vie, vous ne devriez pas vous plaindre. Okay. Et en face de vous, on vous brandit les salaires des Chinois ou les salaires des Africains. Vous voyez, donc, on se retrouve à l'heure actuelle dans un système qui a fait qu'on est devenu esclave du salariat. Das Gehalt steigt nicht so schnell wie die Produktivität, denn die Gewinne werden von den Kapitaleignern einbehalten. Und es gibt viel Armut. 1 Million Arbeitnehmer in Frankreich leben von weniger als 855 € pro Monat. Si vous donnez des salaires élevés aux gens, vous réglez en partie la question de la redistribution des richesses. Donc, ce discours est un discours qui était, jusqu'à il y a peu, réservé aux pauvres Africains qui ne comprennent pas grand-chose. Mais, de plus en plus, il arrive en Occident. Et ce matraquage permanent qui consiste à dire « il faut d'abord produire avant de répartir », c'est vraiment, de mon point de vue, une arnaque d'un point de vue intellektuell. In einigen Ländern soll es sogar eine Rückkehr zu dem Modell geben, von dem der Kapitalismus im 19. Jahrhundert profitiert hat, zur Hausfrau. Die neuen Mitgliedsländer in Ost- und Mitteleuropa in der EU, die haben relativ, die Tschechische Republik ist das stärkste, beste Beispiel dafür, relativ großzügige Familientransfers, während die Arbeitslosenversicherung sehr wenig großzügig ist. Das heißt, man will eigentlich Frauen damit aktiv als Reservearmee installieren und sagen, wir machen es einfach für Frauen, dann sich in die Familie zurückzuziehen. Und damit hat man das Arbeitslosenproblem jedenfalls offen, nicht ausgewiesen. Und in dem Sinne können Sie natürlich sagen, es ist gemacht. Wenn Ihnen das Video gefallen hat, liken, kommentieren oder teilen Sie es und abonnieren Sie Arte.